Malɛ Nuäär kä ŋuan. Bä ruacdɛ i̱ muɔth ɛ thaat diec kä Addis Ababa. Jɔw ni bä kuɛn jɔw mɛ pɔl pɔl. Kä bɛ thiak math. Tëëkɛ rɔ thi̱n tɛ post ni. I do believe kɔn Nuäär diaal ŋäc kɔn dhol, wut in dhol in cɔalɛ Uncle B. Min la video ni nyɛ ɣɔ̱ Gatwec la ka locɛ. Rɔ thi̱n tɛ post kɔ rɔ thi̱n kä kam ni kɔn jɛ. Ɛn mëë cä ŋa̱c ɛ dhɛ ben kɔ jɛn ɛ gan Nuäärä mi mi gɔaa. Kɔ ɛn nyan com kä raar rɔɔd ni yar. Ciɛ na go̱o̱r a bi yar. Mëë dan Uncle B ku cäŋ kɛ toŋ ɛ ruac kɔn jɛ. Tëëkɛ watdɛ mi cɛ moc kɛ juɛy. Mi te duel wal. Mëë cä nɛn ciɛ post, I do believe ci kɔn diaal nɛn kɔn Nuäär kä ŋuan kä Facebook. Ɛn guamɔ cu lɔcdɛ cu kac. Cua click. Cu message a wä naŋ kä WhatsApp straight away. Cɛ jiök di yɔt kä yɔn jiök yes yɔn yɛ kä tukɛ toŋ ŋäc ruac. Cɛ jiök ŋu ci tuɔɔk cɛ ciɛ ɛn tekɛ juɛy ɔ. Ba tëëkɛ cousin dä. Mi cɛ moc kɛ juɛy. A jɛn ta̱nɛ duel wal ta̱nɛ kɛ 2 week. Duel wal cɛ ku jiök kä gua̱a̱c ci lɔcdä tɛth. Di a kam di tëë lo̱k. And then di ben jakä yio̱w di bia kɔ wal. Uncle B ruac ɛmɛ kan go̱rä di lat, but I have to say it. Ɛn guamɔ ca yio̱w di kuɔr wi̱c ɛ naŋ dhiec. Cua kɛ jakä ram mi te duel wal. Inɔ kuɔr wi̱c ɛ naŋ di duŋ Australia. Cɛ jiɔ bia kɔ wal kiɛ bia bil duel wal. Bia kɔ pɛy kɛ kɛ. Cu ruac ɛmɛ cu thuɔk. From there, cu ni yuar ruac ala gaat Nuääri. Ti ŋa̱c kɛ rɔ ti tekɛ the same community. Mäni mi ni ci wä puɔ̱ny kɛ wä ni ya jiɛ nam kam ɣän wa kä Africa dee wä kä Nairobi, but cä many ni gɛr ɣän kan mɔ kä Nairobi. Bä wä kä Ethiopia. Cä jiɛ kä cä gɔaa mi ku wä ben larɛ. Di go̱r cieŋ. Mi go̱r ni cieŋ ni kɔn la te kuak thi̱n kiɛ dee juɔ̱r ji̱ cieŋ. Mi te kuak di kuak kulɛ kuak thi̱n cɛ ku jɔk kɛ, I will think about that. Mi ci jiɛn ni ku ben cɛ ku thiak kɔ ba jiɛn cɛ ku jɔk kɛ ɛn. Ci jiɛn a thiak. La dhor kɔn ca tin tekɛ kuak ŋuan yio̱w cin alɔŋ. Bi ku go̱r ni cieŋ. Mi la cieŋ mi thok kuak tɛt rɛydɛ. Bi kuakä. Bi kulɛ kuak thi̱n. Mëë cieŋ go̱r, cieŋ nhiam cɛ go̱r. Cu cieŋ jiɛɛk. Thilɛ ro̱o̱m, min cɔali charge and all that. Cu cieŋ a tëë thi̱ni. Cu kuɔ jek. Cɛ jiök gua̱n cieŋ go̱r a rɛn kɛ 3 months. Cua thiec kä kɛ yio̱o̱di cɛ jiök 70,000. Ɛn gua̱a̱mɔ ca yio̱w ti 1,000 kiɛ 900 cua kɛ jak. Ala yio̱w duëël. And then cua 900 bi nyɔk kɛ jäkni. Cua 3,000 kɛ rɔ thi̱n ti a post ka Facebook cua kɛ nyɔk kɛ jäkni. Cɛ jiök yio̱w ti ɛ. Mi ci duel ku yuɔr piny thi̱n bi kuak kä kɔk thi̱n. The rest bä kɛ wä jɛ kä account du. Kɛ bä kulɛ use. Cɛ wä no problem. A puc lan duel la cut a video ni thi̱n duel la. Cieŋ nan cut a video ni thi̱n laŋ rɛp nan. Ci wä jiök laŋ rɛp nan kɔ jɛ kɛ 80,000 cɛ wä kä thuk yesterday. Laŋ rɛp cɛ wä jɛ kɛ 80,000. Ci la many bä, it's okay. Kɛ ŋän, I'm a kind of human being, me. Uncle B, you put me to this. Mi ci jiɛn, mi cɛ ku ŋa̱c bä jiɛn ni muɔl mi ci ŋä tuɔk gak. Out of nowhere. Before bɛ gak, ci wä duɔ tok. Jiɛn ci wä nyiŋ buny wi̱c car. Ca kɛ, ci wä mi dee mi gɛt wi̱c jal kɛn video ni lɛl kɛn, ci wä jak ŋä la wä. I̱ ca kɛ duac. I̱ ca kɛ yiɛn ci wä nyiŋ buny wi̱c car ca käp thilɛ ka ID ni. Ala go̱r kɛ wä dee yio̱w kulɛ jak dee kulɛ scam to delay mi kɛ wä cin ben kɛ mission da. Uncle B, you put me to this. You know, cua gak. Cua dhol mɛ, you know what? Ala kic duël, gat nyi maar ja wi̱c gat nyam guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Cia ji̱ kɛ cɛ ŋi̱i̱. Ba wä, ji̱n tɛn ni piny, ŋäc gua̱a̱c cia rum thi̱n kɛ jɛ. Bi wä kam kic duël, ci wä thil riɛk. In a minute, ci wä many kɛr. After one day, mi ci kɛ da̱ŋ cɛ plan mi pel thil yio̱w te bɛ jak te wal wi̱c na yio̱w ka̱a̱cni. Ci uncle bi luny raar ci wee a luny. Okay. I̱ kap kɛ jɛ kɛ thilɛ thɛ ID kä cɛ bi te ni kɛ 1 week kä thɛ jɛn. Ɛn nɔ cua gut cua ŋa̱c cua biɛt. Okay, mi ci jiɛn ni ku benɛ. Cuɛ tuɔk gak. Okay. Cɛ ku jɔk okay. A kɔn ji̱ lɛ gak ko̱ ci kɔn ciɛ kɛn cɔw. But kuakä kakä ji̱. Ala ID dä mi ci wä Gambɛl ci wä lat. Jakä ji̱. Duelä jakä ji̱. Ci wä thilɛ riɛk mi ci cop. Yɔn yɛ kä cä jɔ thil i̱ riɛk. Cä jɔ kɛ te cin bä jany cin straight away kɛ ci ŋa̱c jɛ ca dhɔriɛn kɛn yɔ̱ŋ kɔanɛ cin kɛn. Cä jɔ buŋni hotel. Buŋni hotel. Ɛnɔ mëë ci wi̱cdɛ yuth cɛ wi̱i̱ ram mi dɔpä kɛ cɛ ŋa̱c kɛn beni kuan kuac la pay bä ŋa̱c rɛy ɣa̱c di thi jɛn i̱ scam mi la män i̱ scam. But dee i̱ scam ni män i̱ män kɛ kiɛ män i̱ ci thi ben wi̱c. Inɔ. Guamani cua many di yuth ɣöö ɣän kan bä tɔ̱c kä hotel ram mi. Ci tekɛ issue kä kua issue rɛ kɔn jɛ cua many di gɛr. Cua ŋä go̱r hotel ɛ gɔl ɛ hotel ɛ kua rɛ cin right now. Ma issue bä cua yɔt kɛ straight away cä ji̱ uncle bi ɣä. Cä cop wi̱c. Please kɛ go̱r ɛ bä kä bank. Ɛn ta̱a̱ kä bank kä Ethiopia, I put my money there. Ɛ tɛmɛ ID di, you know. Ko di kulɛ ben wä kä bank. Cɛ ŋä jiɔ thilɛ riɛk. Cuɛ ben a puc. Cuɛ jɛ ŋi̱i̱c jɛ ɛn bä kulɛ wä luny jɔk. La wä ɔ path cɛ lat ko yɛn ti wat ɛmɛ te kä America mi lɛ pen kɛ business kɛn. Ji̱ guan business, ji̱n guan business nɔ, be careful. Your cousin cuɛr. Ɛ tämɛ ɛn wa kɔ path jɛn ba thinɛ. But go̱o̱n ɔ bi ni wa ID du. Ɛn ɛ bä kulɛ wä luny jɔk. Cɛ jiɔ thilɛ riɛk kɛ ɣän mi ken rɔ kɔn nyuɔth thiɛn ɛn ciɛn ɛn kakä ji̱. Ɛnɔ cu jiɛnä. Cä lɔ jiɛn cä wä kä bank mi ji̱ ran America mi tekɛ bank kä Ethiopia. Listen to me. Curɛ näk bi yio̱o̱ku bikɛ kueŋ kä bank Ethiopia mi thil in digital ID. Ma cä wä kä bank cä puny ji̱ kä okay, I need money. Kä kam ID duŋ kä bɛl ɛn ja ji̱ kä no, you need digital ID and then you will be able to get money out. Ŋän yio̱o̱k kä yɛ kueŋ a kan. Da cä ti di kueŋ a kan kueŋ mi kan ti di ben jek ɛn then dee yio̱o̱k ti di kɛ ben jek kɛ jɛ. Rɔ thi̱n cikɛ puɔth ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n biakä nɛn. Okay, mi cɔw kua̱ thia̱a̱ŋ cɛ ku yɔt puɔn ku känɛ wä luny kä ŋä känɛ ŋä yɔt kä. Cä uncle bi yɔt a kɛ nhiam känɛ käp. Cä nyɔk a yɔt. Cä jiök i̱ uncle bi, malɛ, cä jiök in cä tekɛ a little bit problem. ID in ci nöŋ in tiɔk kä bank jɛ ca wä lo̱k a ji̱ bank kɛn i̱ go̱o̱rä in digital ID kä dɛn cuɔpä kɛ Saturdays. So run ɛ Sunday. Bä kul wurä kä kɛ Mondays and maybe it's gonna take 2 days, 3 days, 4 days, I don't know. A tämɛ cä thiec yio̱w ti bä jur hotel kä bä cam kɛ ŋän ta̱a̱ kɛ gua̱n nyuurä. Ɛn ni ben cieŋ run kɛ cin bi lɛ jur hotel kä ta̱a̱ kɛ cieŋ. Ci ŋä thiec kä nɛy tin jäl yɛn kɛɛl. Bia ben kɛɛl kiɛ dhi ben kärɔa lot ni cɔwdä. Cä jɔp of course bakɛ ben kɛɛl. Cɛ ji̱ kul wun ɔ bä wä thiäŋ kɛ cieŋ kɛ wä thiäŋ. Kɛ jɛn cɛl tekɛ issue kɛn ci nya wä julɛ. Uncle bi te ti ɛn kanɛ go̱rɛ bä lat kä media. Kɛn ruac lat ɛn we have to go ahead kɛ wec ti kɛ lɔw. Ala the end of your criminal ti cɛ ben. Tëëkɛ ca gat nya wä julɛ ni dhiɛl tëëkɛ jɛ. Cɛ tekɛ issue kɛn ci nya wä julɛ. Cɛ jiɛn cäŋ kɛ wä thiäŋ. Cieŋ ci jur a three bedroom kɛ ŋän da̱k kɛ good heart. Cɛ jɛ uncle bi cieŋ jiɔŋ ji̱ bi wä jiɛn cäŋ ala cieŋ a three bedroom. Kɛ cieŋ mɛ juɔr inyi la three bedroom ala guɔr wä dän i̱ bedroom gua̱. But cäŋ wä cuc. Ala gaat nyan dɔc tɛr cäŋ wä cuc kɛ cɛ tam ni kuɛ. Dän i̱ bedroom nyin i̱ kua cieŋ mi three bedroom jɛ ni kuɛ la go̱r kɛ jɛ. Ka̱n kɛ luäŋ gat nyimaar jɛn te rɛy wecɛ jakä picture. Cia ni thuɔr jɛ puth gat nyam go̱rä. Gat nyimaar pany. Ka̱n cie maar luäŋ kɔ ka̱n go̱r luäŋ kɔ bä kɛ ko̱t kɛn yɛt kɛ ɛ very expensive. But ci gat nyimaar cɛ duth rɛy wecɛ wec gua ca nuŋ. Ca ben. Okay. Jɛn ɛ jɔrɛ cieŋ three bedroom cɛ bi jɛ ŋi̱i̱c ɛ no cieŋ bi jɛ bi wä jiɛn duel la cieŋ three bedroom. Second to that, nɛmɛ Addis Ababa ɛ dɔr. Ŋän cien wicked person cien dee jɛ wër wi̱car no. Cieŋ three bedroom bi tekä rom kɛ lɔn bi tekä rom lɔkɔn cɔwdä. Ci ji̱ ŋut wut ɛmɔ mi guic yam dee rɔ lot cä jɛ okay. What do you think? Ɛn ɛmɛ ci ɛn cä pay kɛ 3 month kɛ 70,000. Okay. Cä kɔm ni wä kɔak thin cä laŋ rɛp ni kɔak thin, everything in that house is me. Ŋut wut ɛmɔ. Ɛn wen ɛn ɛ cien dee ben cäŋ kärɔa. Dee cɔwdä bä ben cäŋ. Lotdä ni ɣän kɔn ci banɛ cäŋ cäŋ kɛɛl. Cua thiec inɔ. Ci ɣɔw jiök wut mɔ rɔ wëë go̱r cieŋ. Cua thiec kɛ yio̱o̱ŋ ɔ. Ci wä kɛ yio̱o̱ŋ kɛ wëë go̱r. Cua ku jɛ ŋi̱i̱c mi tuɔɔk. Do not do this. Ci wä ga̱a̱ŋ ni ŋä puɔn ji̱ dhɔaara. Ci wä ga̱a̱ŋ raar. Ci wä puɔn lath kä Pulɔ police. Cä rɔ nyɔk kɛ moc kɛ puɔr raardiɛn cä yɔt kä cɛ ŋa̱c ji̱ ŋän yɔt ɔ. Cɛ lo̱k ɛn wä jɛn bɛ kam nhial. Uncle bi jälɛ kɛ yio̱o̱kä. Yio̱w ti 7000 ti ci ju duel kɛ yio̱o̱kä. Yio̱w dee kɔ kuak duel la bin video ni ka cut thi̱n. Lat yɛn wec gua̱a̱r la ɛn cieŋ ŋän tɔɔy. Ci na bi ŋa̱r kä ɣä. Irun mɔ yɛn liŋ ca yɛn kä Addis Ababa. Yɛn cie man liŋ jɛ kɔ ɛn bä yɛn. Ɛn bä yɛn. Kɔ yio̱o̱kä cakɛ dhi mac. Kɔ jɛn ci ɛn ciekdɛ. Cɔw wäŋ yɛn ɛ lɛn ka puth. Cɔw rɔ mëë ben thi̱n däni cia niɛn thil ram lɛn ɛ kui̱ ta̱kä cɔw. Cɛ tuɔth ɛ la gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi dee nyiman lät kä duɔ̱ɔ̱r. Tiekɛ ti cɛ lät rɛc ɛ kamda kɔn jɛ personal ti cien bi yio̱w ti cien bi go̱r kä jɛ. Ti cien bi go̱r ɛ. Ci yio̱w dee ni yio̱w dee ko̱rɛ jɛ Gambɛl mëë mal in naŋ Gambɛl. Ɛn mëë duucɛ kä ŋa̱t kä Addis Ababa. Tiekɛ 5 days kä hotel with my money. I'm not gonna look for that money. Ti kan go̱rɛ bä kɛ lat. But cɛ rɛ cɛ bä kulɛ ti̱i̱t kä video ni kuɔ video lɛ cu duelä. Ala yio̱w tɔ lɛ ti ŋän kɛ riɛmdä. Mëë ta̱a̱ kä Australia la 5 days a week. Na nya ɔrɛ every days. Thilɛ ŋä wun kuay scam. Okay, Uncle B, you put me to this. Ala ji̱n mi go̱o̱ri jɛ ban lɛl in a very good way, my brother. Kindly ŋäci hotel ta̱thi̱n. Bring my house key tomorrow morning. Otherwise you will hear from me. Ko̱runä la nuɔ̱ɔ̱r a wä bɛl. Ala dho̱l mɛ bä muc kɛ riɛk. Ala ɣän la yio̱w tin cɛ naŋ kä ŋa. Kɛ yio̱w duëël kɛ yio̱w kuaŋni kɛ yio̱w ti yɛl nyɔk kueŋ rɛy la rɔ thi̱n i̱ kuɛn kɛ. Mi wä kuɛ alɔŋ bikɛ a 6000. Mi wä kuɛ alɔŋ bikɛ a 5000. Kɛ ŋa̱n ŋa̱c jɛ cɛ na nyan duet jak kɛ 1000 kɛ 3000 together. Plus 300 ni 500 ni 400 ni and all this thing. Kɛ cɛ luan thin kɛ go̱rɛ bä ben jek. And then cɛ aŋɔ dee kap dɔɔrä bä kul, no, no. Irun wayɛ wä yɛn Uncle B yɛn cie mani. Nyan tuil jiɔak. Ruanyɛ gan nɛru. Ruanyɛ gan mɔlɛn. Okay. Kön ɛn ɛ lak bat ɛn tɛ kön bä yɛn. Ɛn tɛ bɛ cu tek wä cien cieŋ lɛ go̱r. But go̱r ɛ yio̱k ɛ kac. Yio̱k ɛ bä kɛ go̱r kac tomorrow. Kɛ cuäär ca lɛ rɛ pa̱ny nath. Uncle B ɛn kanɛ go̱r nɔnɔ bä la gat wec gua̱a̱r. But ciɛ ɛn tɛ duŋ mi kual thɛ backup plan ciɛ kueŋ wi̱c caarä. Kɛ ciɛ ni mi yuɔr piny kɛ 3 month. 3 month. Ci cieŋ thi̱n kɛ 1 month free, pay kɛl ci cieŋ thi̱n free. Kanɛ charge. Kuɔnɛ cam rɛy duël ɛ ɣän. Tuan puɔn jäl kɛ ji̱ ɛ ɣän. Everything is me. Kɛ wee ɛ ɣän ci ŋä lät kä mi gɔaa. Ɛ ɣän ci ŋä lät kä mi gɔaa. Ci tuɔth ɛ thak an nuɔ̱ɔ̱rä. How come dee ŋä ben gak raar kɛ kuakä? Ku ci ni gua̱a̱n tua̱a̱c ɛ thi̱n. You don't even know what I eat. Mi ci condition ŋa yio̱k kä cä kueŋ kä Commercial Bank of Ethiopia. Ca lo̱k bɛ yio̱k Commercial. I told you this and you know that. Yet you have a heart to kick me out. Jɛ lɛ ɣä kuakä kur lɛ cuk kä internet. Mi ciɛ kɔn in thut in ca̱rä. You see that? Kɛ la kɔc ni bi ni kɔn kɛ thɔk di bi mɛ nööŋ ro̱o̱l. Ci mi kɔc kɛ thut di thuɔ̱k. Thut in ca̱r wi̱n a, yeah, uncle is ready to get married. I let you wear that suit because I thought you are a human being. Yɛn ciɛ mani dhol ɛ cɔali buɔ̱m whatever, thuan whatever. Cakɛ te case kɔn Uncle B. Kä case already cɛ forward. Ala go̱o̱rä kuakä. Ji̱n dhol mɛ cɔali buɔ̱mɛ ɔ Uncle B kä internet. Mi ŋi̱cɛ mi guak ji̱. Kindly. Nuŋ yɛ kɛ duelä ala yio̱w di ci cam cin kɛ go̱r. I don't need them. I just need my house and my chair and my bed. That's all I want. Otherwise, bi rɔ̱ŋ thi̱n. Cä ben jɛ kä Ethiopia wa tëë mäni ŋuani ci gul scam, but I'm not one of them kɛ ci ŋän ciek du. Uncle B, I trust you as a gan nuɔrä. Yio̱w di 6000 is not easy. O di kä naŋ raan kɛ buɔ̱m. Ala ji̱n di ŋä cam. Ciɛ run mi cä jiɛn. Kɛ gɔɔy lɔaacdɛ kɛ ci kä lät kä mi gɔaa. Kuakä tɔ̱ tin ci kɔk. There's a mother di ben jek. Ni ɛn duel ti jiök ku te thi̱n ti a yuɔrɛ piny kɛ ŋä dak kɛ good heart. Everyone know that. Ɛn te ci cul ku lo̱ kiɛ jek kɛ ni nhian ku. Gat ciɛ gua̱r mi ŋi̱ ala Addis Ababa cɛ rɛ bä. You were not gonna hide. Ala yio̱w tɔ yio̱w riɛmdä. La̱t kɛ kɛ riɛmdä. Yio̱w tɔ̱tɔ̱ la̱t kɛ kɛ riɛmdä on 6000 tin ci naŋ. Yio̱w tin dee bi cam ala yio̱w kuandä. Kɛ yio̱w kuaŋni kä la raŋ rɛm kɔ kɛ 35,000. Cuɛ jiök kɔ ji̱ kɛ 80,000. Cɛ kɛ thuk yesterday. The same bed in te duel. Cɛ jɛ kɛ 35. Community yan kɔn ji̱ jiök kɔ, come on. That's not good. Ala yio̱w tin ci cam mi ci ŋi̱t go̱r. But I need my house. Mi ŋi̱i̱c jɛ bäk mi go̱r mi bi guak ji̱ gat ci gua̱a̱r. Kindly käm ni ŋä ki̱i̱t duel tomorrow morning. Bi ben bi ŋä bɛ naŋ dhɔr. Bi jiɛn thi̱n cien lɛ go̱r duel. Otherwise bi liɛŋ. Kä bi liɛŋ gɔaa. Kɛ ɣöö rɔ thi̱n cikɛ post ka kä internet kä cikɛ forward rɔ kä kumɛ yesterday. Case ca pal ja guamɛ rɛc ɔ. But cikɛ ji̱ kä bɛ wä moc kɛ one last chance. Bɛ withdraw mi wen in rɔ wä liŋ. But mi ci nɛy rɔ bi liŋ. Gat ci gua̱r rɔy thi̱n. Kɛ yɛn kiɛl kuak ɛmɛ muɔɔr kanɛ ŋa̱c ji̱. 6000 bia jek cuŋ in muɔɔr ni Nyarut. It's not going to happen. This is high wickedness. Cɛ lɛ ri ŋuan lɔŋ. I do you a lot. Come on. Ki duelä. Jɛ go̱o̱rä mä kɛnɛ kuak tɔ̱ rɛydɛ. Yio̱w din ci cam cin kɛ go̱r. It's okay. I have money. Yio̱w ka bɛn gua. I did a come out today. I'm all right. Jalä mi ci plan. I plan this. I have money in my account here. Cieŋ useless women. I have the brain I have to use, but I trust you. Kɛ ŋän na tak, I thought ni diat they like me. I thought ciɛ dee cam kɔ ci ji̱n cɔwdä. I thought you are ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi tek. Kua yɛ ji̱n useless mi cuer. Nin tëë gulɛ la dee kɛ puɔ̱ny ci nyaa juli cikɛ thuɔ̱k. You are a criminal. You are a criminal. I need my house by tomorrow. Otherwise, you're a bit because money talk. Money talk. There's a many way to kill a rat. Ala yio̱w ri cin kɛ thopal wä kä ji̱. Ci di puc 3 month. 7000 ni yuɔr piny. Ni ji̱n ji̱ ŋak mɛ kami 7000 within a minute. Ci di puc, Uncle B. I need my house tomorrow morning. Otherwise, Addis will be too hot for you. You don't know me. You do not know me. I don't need any problem. But because you do this, I need my thing. Ala pa̱ny yun ci ŋuɔk ci riɔr. It's okay, take them. But I need the house back. The problem mi run wi̱i̱ kän ci käm cieŋ ɛn la yio̱w kän diaal bä kɛ go̱r kac. Thilɛ nhöp a pali. Kä ciën a go̱r ba ŋun a mäth a mäth. Mi wëë kän ci ŋun kän diaal kac together bi wä kɛ thi̱ji̱n. 'Cause I have right. 'Cause I trust you as a Nuer like me. Ala rɔ thi̱n ti ciwdu thi̱n. I'm not lying. My name is there, your name is there. Nyuɔth cäŋ kɛ nɛ thaak i̱ jakä yio̱w däkä jɛ. Kä reason ŋu cä lat. I already file your case. Keth cä file. Ala detail ku ka government Ethiopia right now. You will not run away from them. You can hide from me, but you will not get away from government. You have no place to hide. I just want you to know this. But I told them yesterday, relax. Kaka you go wait. Right now, no, gan wara ne kum. Gan wara ne kum kɔn right up and you go nuɔr. Can go by end up with trouble. We have enough problem. But bä wä kä internet run. Mi wee mi gua wä lat bä ŋä jiök kä jäŋ kiŋ jɛ nin. Bä bä cancel. Cien jɔw go̱r. But go̱r ci nɛ mi yuɔr piny kɛ 3 month. Go̱r kuak kä te kɔn la cut a video no thin yɛn. Dol jɛ tik ni mɔn kun ni doth bi laŋ rɛm ni kun. Cia rɛ liak kɛ nyin kä. No. It's not going to work. Gat ci gua̱r. It's not going to work. That's my message. Irun mi yɛn liŋ dhol mi a yɛn mi gui kän i̱ cin wän a ɣän. Kömi mi wä kän kän yiök ŋun bä til ba yɛn. Ala yio̱w ti 6000 bɛ tekɛ 1 year kä jiɛl. Yio̱w ti 6000 bä yɛn kä kömi ŋuan kä lɔ kiɛ 6000 bir. Ɛ 6000 Australia. Kiɛ 6000 bir. Okay. Ɛ 6000 Australia. Ɛ pal yio̱w ti ca ka̱m a golä. Yio̱w tin cä prepare la ɣän. La ra pala kä Australia because I want to come enjoy myself here. I want to come enjoy myself here. Cä dee wä kam ni kɛ cuer. Mi lɛ Barcelona ŋäc cuer ɣöl. Pä la dhɔkdɛ bɛ Barcelona cuer ɣöl kɛ thaadi. Uncle B, I told you kä Australia mɛ bä jiɛn the next day. Ci jɔ, I think you don't know who you dealing with. I told you. I told you, Anna, enough of all this. I need my house today. I need my house today. Whether no̱o̱ŋ hotel ŋi̱i̱cɛ no̱o̱ŋ ki̱i̱ duelä. Ban ben jiɛn. Bä duelä bi wä jiɛn wi̱i̱ wi̱i̱ carä wi̱i̱ wi̱i̱ ni than ci lɛn jiök ciɛn bä kui̱ wi̱i̱ carä ci ŋä thiri bɛ ruɔm bä cieŋ kui̱ kɛ luɔn cɔwdä bi cieŋ kä ruɔm kɛl. Ɛ ji̱n ni cɛ rɔ cɛ kɔ la can kɛ yio̱o̱kä ti lɛ rɛn. Cɛ kɔ la can kɛ yio̱o̱kä. Tëë muɔɔr mëë kuak mi cuaŋ kulɛ kam 6000 kɛ jɛ. Ji̱n. I don't wanna disrespect you. Kä ji̱n ciek in ti lɛp kɛ company in Uncle B ɛ cuer. This guy is ɛ cuer. A criminal. Ji̱n gua̱n business mi jɛn la but ɛ go̱r wä path du, my sister, watch out. This guy ɛ cuer, completely cuer. I don't lie. A lot of things cikɛ puth. Tëë thop bɛ la yio̱o̱kä. Ciɛ yio̱w rɛn cɛ ka̱m ɛ la jɛn kɛ nyin kɛ dee luäk rɔ no. Imagine cɛ muc accommodation. Muɔc ji̱ kɛ kuän. Everything is on me. Kä ciɛ cɔwdä. A gat nuɔ̱ɔ̱rä. What more can I do? Dee ŋä ben kick out kä Addis Ababa. Kɛ yio̱o̱kä. My money, my own money that I work for. I'm not on Centrelink. Centrelink ɛ child support ni wun ti kuak kɛ lem. I'm not a scam. I don't scam men. Dee ŋä ben jiök nɛnɛ ɛ bi tekä street already cɛ ŋä kick kä street. Imagine te tekä condition. Ca bi lo̱k kam yio̱o̱k raar kä Bank of Ethiopia here kɛ duŋ in digital ID. Jɛn kɛ yio̱o̱k te lath kä akandɛ bä kɛ ben cam cɛ nyin kɛ riɔr already cɛ kɛ riɔr. I know that cikɛ te thin cɛ kɛ riɔr. Wëë lan ɛ ji̱n hotel ɛ juɔr i̱ ki̱n wä thi̱n. Ci cɛ yio̱w ci wä baŋ kathar ɛ hotel nɔŋ ɛ 1000 birr bä. Dee pa̱r kɛ 6000. Yɛn ciɛ mani Uncle B yuat ɛ gatdun Uncle B kä. Otherwise bia liŋ run ca yɛn Kuoth ɛn nhial mi dee kac dee luɔc ji̱ maar. Ala yak dee cɛ rɔ̱ŋ. Mɛ gat nuɔrä mi jiök yɛn län yɛ kä duɔ̱ɔ̱r cä rɔ dee bɛ lɛl la cuɛr kɛ ŋa. Ɛŋu lot ɛmɔ? Uncle B. Ka ci gua̱a̱r ci rɔ̱ŋ thi̱n. Ci rɔ̱ŋ thi̱n ɛ gɔaa. Kiɛ duël ɛ go̱rɛ by tomorrow morning bä wä ciɛn ɛ kɔ ŋän ɛ ŋän ciɛ kärɛ juɔr cieŋ. Ci ŋän jobless women ɛ ŋän ciɛ kärɛ juɔr cieŋ. Ci cieŋ lɛ ben kap dɔɔr lotdɛ yɛ di pälɛ yɛ di. A bia gak puɔn bi puɔn a bi luɔk ji̱ ram jäl kɛ yio̱o̱kä. Do you think you can get away from it? Ɛn luk mɛ lat dämɛ ɛn luk Lucifer. Ɛ cɛytan yɔ Lucifer luk mɛ. Dee ji̱ muc kɛ duer. Dee ji̱ muc kɛ duer. Ɛ cieŋ kiɛ wä go̱o̱ri ci kua̱c cɔwdä kä can da̱k kɔn ji̱ kä tɔt kɛ kuakä di kɛ ka̱mä. Mi ti ɣɔk ti kuɛn di kɛ go̱o̱r ciɛ man di kɛ ka̱m kuakä. Ɛ nyɔk ji̱. Päli jɛ di. Ala cuuru cɛ jɛn guut ɛn ɛmɛ guut cueeri du. Guut cueeri du Uncle B jɛn dɛ ɛn ɛn ɛmɛ. Go̱o̱rä ki duëlä by tomorrow morning. I had enough. Imagine mi kualɛ the family here. Where do you think I should go? Where do you think I should go? Imagine. Can you rɔ thi̱n ka Facebook cikɛ post. Go and see them. How much did I send to him? Because I thought it ɛ nuɔri däman. Dee ciɛn ɛ bi mac. Tëë yio̱w lial ti jäl kɛ. Tëë yio̱w lial ti jäl kɛ ŋäc ji̱. Fagur. Useless. Go̱rä kɛ duëlä by tomorrow morning. Otherwise, keep it with you. But get my 6000 ready. I don't need the house anyway, but I need my money. And I hope bikɛ ka̱mä kac. Because cɛ bia ɣän kɔn jiɛ already. Bi diɛlä. Bia diɛlä ni my lawyer. I already done all this. Cɛ kɛ done already. The case is there already. Cɛ filed. I already have my lawyer. It's ready to deal with you, not you and me. Ala duŋ cuäär ni in cuäär in ci rɛ jek in bi nuɔ̱ɔ̱ri yar. Uncle B, ci rɔ̱ŋ thi̱n. Mi ciɛ go̱rɛ banɛ nhiam by law. Nuŋ ni ŋä kiɛ duëlä tomorrow morning here. Mëë palä ji̱ wä. Palä ji̱ wä ŋa̱cä. Mëë ji̱ wä wi̱i̱ kä appointment. Kɛ ŋä nyan cɔ mi kä raan jiɛ kɛ ɣän ciɛn car ji̱n di ciɛn a kap dhɔr mi ci jur. Mi lac thi̱n free. Ci mi̱eth thi̱n free. Ciɛndä mi ci jur kui̱ landlord, ŋäc landlord ji̱ kɛ ɣän ta̱a̱ raar ba rɔ thi̱n kä ŋäc kɛnɛ. I need my damn money. Mi ci kiɛ duël mi ci ŋun run. I will fuck you up, trust me. I will fuck you up. Ɛmɛ nhiam kɔ tha̱a̱ cuɔ̱ŋ thi̱n. 6000 cikɛ dee kual. 6000 ci 6 dollar. 6000 cikɛ dee kual. Ɛŋ yɛ muɔ len te kä Gambɛla mɔ, maybe ɛ Canada kɛnɛ kɛ ba̱r in 6000. Ji̱n muɔ len mɔ te kä Gambɛla ma nhiam tuil jiɔak, maybe ɛ Canada kɛnɛ kɛ ba̱r in 6000. Mi la nyɛn yio̱w, nyɛn yio̱w wala ka̱mɛ ji̱ ɛn mi la ya kɔn wi̱i̱ kulɛ wi̱i̱ naŋ duel wal. Don't push me to this. Do not push me to this. I have a lot of information that I get from you. Do not. Do not do this. La män la nyin kɛn cam kɛ män la go̱o̱ri. Kɛ män cia cip kut ŋän ta̱a̱ kä Africa here. Ta̱a̱ cɔw already. I'm happy with my man, but I need my 6000. Mi ci go̱r bi ŋun kac tomorrow. Ɔ cäŋ cɛ lat yɛn kum mi so yɛn cien kɔ ni bi diɛl. Trust me. And let me remind you, a lot of eyes are on you. In case if you don't know, you have no place to go. But mi go̱r bi ji̱n free. I need my thing tomorrow morning wa ciɛndä. That's it. Cuɛr mi pa go̱r mi ji̱n.